Right, Masicenge, siyabulela ke ngokola nawe namhlanje, especially ke ngomqholo esuphetheyo esawuthi ke sinyathele phezu kwawo. Masinike umphulaphuli, masinike nawe ithuba lobulisa ke phaa kubaphulaphuli, uselichaza ngokupheleleyo ngubani uPrince White. Alright, mandithethe ithuba ndizibulisele kumntu wonke omameleyo namhlanje kule show. NdinguKhanya Prince White. Ndiyinzalelwane yalapha eKomani. I'm an IT and coding specialist. Okay. Ndiyayazi uba ke selinyukile nenani lokuqhathwa kwabantu imali, amakhadi, ipini, yonke nje into. But generally nje xa sikhangela ubukhele sibuphi, bukumna mntu ona ezinto okanye kwenzeka ntoni? Bhuti omdala, ubukheles bukuwe wena mntu uphethe ezi zinto etown. For umzekelo, if sawuthetha nge-card theft, awusoze uvumele uncedwa ngumntu ebhankini ongasebenzi ebhankini. Okay. But ezi zinto ziyenzeka ezo zinto, uthi uve kusithiwa ikhadi lakho litshonile ebhankini lingakhange litshone, and then 20 minutes later xa usithi ikhadi lakho litshonile, then imali yakho iya-withdrawa somewhere somehow bungayazi uba kwenzeka ntoni. So bukhelesi bukuwe. Okay, masingene kuzo ke mntakwethu, siqale kulo mcimbi wepini. Masicebise abaphulaphuli kwenzeka ntoni? Baqhathwa njani? Mostly in cases of into yokuba ume wedwa kwi-ATM, and then apha ecam kwakho kukho into phana eyi-port enesimbo yee-earphones. Laa nto lena yenzelwe into yokuba if i-ATM ine-sound, for an example, kukho abantu abazawuthi xa ucofa u-one bayakwazi ucofa it, but they know the sound of u-one, they know the sound of u-two, you know. So laa nto yenzelwe loo nto, but mostly awuzuphatha ii-earphones uye etown because don't know into yoba uzawufuna imali ngamanye amaxesha. So one thing endiyaziyo into yokuba engakubangela ube safe nawe kuloo ndawo ukuyo, kuthiwa cover up isandla sakho ngaphezulu xa ubetha ipini yakho, ne? Yes. And then awuvumeli mntu ongasebenzi ebhankini akucofele ipini. Because into eyenzekayo wena mkhulu wam, if ndixelela inyani, ii-banks ziyasebenzisana naba bantu. Awusoze ubone utsotsi nee-blank cards. Uzithatha phi ii-blank cards? Yabo. So these guys are using ii-blank cards. Ufika yokunceda phana iphethe i-blank card. I-blank card once uyifake kwi-machine iyajona, and it's like ngoko xa uyifaka nje iyajona. Now uthi xa igqiba ufaka eli khadi, xa igqiba utshona eli khadi, athi kuwe betha ipini. Ukujongile ubetha laa pini, wena ikhadi lakho li-original card lakho likuye. So uyayazi into yoba okay, ndiyayazi ipini yeli khadi, ndihamba ndiye endaweni ethile ngoku nditsala le mali. Wena khawube ungene ebrantshini uyobuza uba litshonile ikhadi lakho. Why uzovumela umntu ongasebenzi ebhankini akuvume akwenzise loo nto? So ezi zinto ziyenzeka mkhulu. Alright. Ngeyiphi enye oqonda uba ufuna ukhusela abaphulaphuli namhlanje evamileyo ukwenzeka nayo? Into yobhalwa ngabantu kuFacebook bathi ndithengisa into ethile, but in order for you undisendele imali andina-account, do cash send. Umntu othengisa into akusozathi thumela ngo-cash send, soze afike. Just know that soze afike loo mntu lowo, soze ifike ngale nto uyithengileyo. Now how do you know into yokuba let's say ukunike i-account, kukho ii-sites esizenzela zona as IT and coding specialist. You create your own site, but ixhomekeka kunto uba le site uyenzela ntoni, uyenzela ukumosha okanye uyenzela ukulungisa. Abantu benzela ii-softwares for ukumosha ke mkhulu wam benza ngolu hlobo. Benza i-software yokuba yes, ndinalo ikhadi, let's say andizubiza igama lebhenki, but ndinalo ikhadi lebhenki eyi-one lapha eSouth Africa, and then andikunike i-account number yalo. Xa ndigqiba ukugqumza, when I go to the bank uba makufrizwe laa mali okanye kublokhwe ikhadi lam, I can open ikhadi lam anytime ndifuna ulivula. Yeah. Ayonto inzima leyo kubantu abasebenza ngekhompyutha, you know. So in order for you to not get into that thing yokuba uzibone sowuphakathi kule issue, umntu ndixelele into yoba okay, I have cash, ndicela uze kumntu kunike u-cash then undiphathele le nto uyithengisayo. That's the only way.
Right. Sima kakhulu ke imeko esijamelene nayo abantu abaninzi bayakhala bayalimala bangamaxhoba sasicinga ba ke into eyenzeka kubantu abadala kuphela leyo kodwa ke nabantu abatsha bayakwazi into ba ke bakhale ke kumakhasi onxibelelwano bathi bagqumziwe nawo imali itsaliwe kwatsha kwacima njalo njalo xa sayiqukumbela ke Prince White ndiyafuna ke unyathele kwizinto esingakhange sizinyathele nonqonela uba ke abantu bazazi especially ke kwizinto ezidibene nescam nomcimbi ke odibene ke nokuqhathwa kwabantu ngamakhadi. Okay, ukuqhathwa komuntu ngekhadi wena sir, sibuyele kulaa nto bendithetha ngayo, kukho into kuthiwa yi-phishing. Kuthiwe ndifotele ikhadi lakho e-back nase-front. Usually aba bantu bathi ndifotele ikhadi lakho e-back nase-front, it's possible into yokuba athenge izinto online using your card. It's possible into yoba athathe loan e-bank using your card. It's possible uba enze into ekuthiwa yi-bank statement using your card because wena umfotele emva nase-back, so unayo yonke i-security yekhadi lakho ngoku, so akho need into yokuba ade aphathe ikhadi lakho physically. So bayenza ngolo hlobo uba bathathe loan and then xa ingena laa loan ayizungena kwi-account number yakho. Immediately besithi loan approved, ndiyacela uba okay no man, I lost that card, can you send le mali kule account? They know mos xa seyi-approve sendim mos. Yes. Right, so ndithatha le mali then wena xa usiya phaa ngaphambili kuthiwa utyala imali enkulu because zange waboleka mali but kuthiwa utyala imali enkulu. Those things happen kuthi thina abantu batsha kuthiwe fota ikhadi lakho e-back nase-front. Another thing wena sir, kukho laa nto yokufola xa ufolele ebhankini, Yes. libe ikhadi lakho lithepha lisefowunini or else lise-back pocket. It's easy for us to access ikhadi lakho xa hleko la hlobo. Ezi machines zokuthepha ezo zezi companies zikhoyo ngoku zithi zinika ezi shops mostly. Yes. Xa ndilapha emva kwakho ndifole nawe ndibeka nje laa metshini apha kuwe epokothweni with an amount endiyifunayo kuwe, Libe liyathepha ngolo hlobo. libe liyathepha ngolo hlobo. So irongo kwaye into yokuba ikhadi lakho libe liyathepha. So Right. those are the things. Otherwise, ininzi into. I usually do e-lives on my Facebook, but ndiye ndizidelete because cybercrime and Facebook security doesn't allow me to talk about these things. Alright, kwagqibela nje mntakwethu, zintoni izinto ofuna ukuzitsho kumphulaphula omamele ngeli xesha ukuzikhusela khabanike nje ingcebiso ubakhuthaza uba baqwalasele ngalo lonke ixesha besebenzisa amakhadi nee-pins naxa kukho imeko yoba bafuna ushopishe online okanye ukushera i-information yebhanka. Alright, ukushopisha online siqale phana. Before ushopisha online, these guys create they mimic the softwares kanye the apps eziphana. For example, abantu abathenga kwezi shopping online, umuntu athenge then zingafiki izinto zakhe, then xa iphinde sibuyele kulaa software kufuniseka uba no man yi-fake, ayiyo le original. How do you see into yoba yi-original okanye yi-fake? You go to i-reviews. I-reviews ke ezithengiweyo nee-reviews zamanyani uyazibona, uyakwazi uzifundela phaa xa ngomntu omtsha uyayibona into yoba le into bekumele ilapha okanye le into akumelanga ilapha. Is the app approved okanye is not approved, because uGoogle can actually sell i-software okanye i-app kungekho approved because yena akayo source but i-search engine, right? So nje beyi-engine, everything ofuna uyithengisa kuye uyayithatha yena, like yi-business kuye laa nto uyenzayo wena phana, ube wena umosha abantu on the other side. So make sure into yoba the software okanye the app othenga kuyo is approved. You're free to DM me ke i-screenshot se-app then ndikuxelele ke mna ke xa ubona uba ukwazi uzohlukanisa izinto, you can DM ndikuxelele uba no, this one is approved, this one is not. Alright, kwimeko yamakhadi ngabacebisa uthini? Emakhadini, make sure ikhadi lakho alithephi. Secondly, ikhadi lakho malingahlali efowunini because awulazi uzawube ulibeke njani efowunini. So the back card, if ndiqale nge-back card, it's easy, yabo. So the card number izamva. If ndifowunela kulo bank ndithi mna I lost my card, CCV yam ithi, they will give me i-number ye-card. So malingahlali efowunini, make sure ikhadi lakho is hidden at like onke amaxesha. If ipawutsha yakho zezimnyama, make sure ke ba
it's hidden, akho khadi libonakalayo uba likhona efowunini. And then you not allow umuntu akuncede ebhankini engasebenzi ebhankini, whether kusebusuku okanye kusemini. Alright, Nkosi kakhulu ke. Prince, bakufumana Yes, sir. njani kwi-social media platforms? Ungayishara nenamba if uyakwazi. For abantu ke abafuna iinkcukacha ezithe vetshe nabafuna uncediswa nguwe. Alright, ku-Facebook ndinguKhanya Prince White, Khanya Prince White. White wam ke ngu-WHYTE. On WhatsApp 083 635 1097, 083 635 1097. Andikwazi fowuneleka kule namba ke ndifumana ku-WhatsApp only. Alright, mntakwethu, masibulele ngexesha lakho, ncede abantu abaninzi ngalo ke eli ithuba. Enkosi kakhulu sir, enkosi kakhulu. Alright, Nkosi kakhulu mphulaphuli, that was uPrince White. Nceda ke abaphulaphuli kumcimbi ke oxhaphakileyo wokutsotswa kwabantu imali, kubiwe amakhadi neepini kuyodrowa, abanye bathenga online, izinto zifiki kodwa imali ithathiwe. Siyaphuma ke mphulapha sekhaya, siya kwi-double play.